Komunidade Leolima, munisípiu Ainaro, ezije governu atu halo intervensaun urjente ba estrada tanba kondisaun grave. Komunidade suku Leolima iha postu administrativu Hatu-Udo, munisípiu Ainaro, kontinua hasoru difikuldade tanba kondisaun estrada aat kuaze tinan barak ona, hodi afeta direta ba populasaun nia moris loroloron, maibé governu seidauk tau matan. Habitante sira triste tebes ho kondisaun estrada ne'e, tanba difikulta tebes populasaun atu dezenvolve ekonomia família. Tempu udan estrada ne'e, ne'e kareta la mai liu. Ami ho motór bele mai netik, maibé kareta la mai liu. Ezemplu, ita horikalan udan maka'as, entaun kareta sei tun mai ne'e, lalu ita bosok ohin mai mós haree rasik, ne'e kareta la'o namdoras loos. Iha preokupasaun seluk, mota ami-nia ponte mós tohar tiha. Ne'ebé ponte mós to'o agora seidauk hadi'a, kuandu mak udan boot ona, ami atu fila fali ba vila mós la di'ak, husi vila mai mós atu mai fali Natar mós mai la di'ak. Entaun tenke hein tempu lai. Mota ne'e hanesan menus, bee menus ona, entaun foin bele mai. Ita bosok toma atensaun iha tinan ida 2025 ninian, i bele mós prevee osan ba iha 2026 para estrada ne'e bele di'ak, atu nune'e bele fasilita komunidade iha área produtivu sira hanesan Bono, Raibere, ne'e bele asesu ba iha merkadu lori sira-ne'e. Tanba sira lakohi halo natar, sira halo natar atu mai ne'ebé, lori fa'an ne'ebé. La garante ba sira-nia momentu sá, entaun dezaras, sira la iha vontade para atu halo natar no halo to'os. Ida-ne'e maka situasaun ne'ebé, no kondisaun ne'ebé maka komunidade ne'e hasoru. Ho preokupasaun ne'e, administradór postu administrativu Hatu-Udo, Segras Tilma, rekoñese situasaun ne'e, no afirma katak nia parte komunika ona problema ne'e ba autoridade kompetente. Ita bele dehan agora daudaun mak ita hasoru hela ita-nia problema. Tanba durante ne'e ita-nia estrada ne'e hahú husi Indonézia nia tempu. I estrada ida-ne'e antigu, be Indonézia nia liman fatin, mas agora ita haree problema boot. Tanba ita-nia maioria ita-nia komunidade sira, sira-nia natar, sira-nia to'os mak iha fatin Raibere ida-ne'e. Mas durante ne'e sira hanesan bainhira kuandu udan, sira araska loos. Tanba ne'e maka agora ita komesa hanoin ona be hatama ona pedidu, i relata ba munisípiu, ba obras, mas ita hein de'it ba oin, ita-nia ministru obras sei tau iha planu hira. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, autoridade munisípiu Ainaro hetan alokasaun kuaze tokon ualu, maibé pursentu 5 ka rihun 300 resin maka aloka ba estrada no ponte sira. Tuir sensu tinan 2022, populasaun iha munisípiu Ainaro hamutuk ema rihun 70 resin mak hela iha Ainaro, husi númeru ne'e, populasaun liu rihun 11 mak hela iha Hatu-Udo. Ekipa kobertura, GMN.